Ching·gipa mikkangrangko nike, na·simangni ching·gipa mikkangrangko nike, Isolna rasongko on·na gita namnika. Ia somoio Isolni kattako chanchirimna aro Isolni kattarang baksa anga meditate ka·e, maiabako ia somoio Isolni agananiko an·ching knachakna. Re·ongkatta odhai 33, pod 12-oni 15-ko anga poraiatna gita siktaenga. Pod 12-oni 15. Aro Mose Jehovana aganaha, "Nibo ia manderangko rimdoangbo ine na·a angna aganaha. Aro na·a ang baksa sako watna sia uko na·a angna uiatkuja. Indioba na·a aganaha, anga nang·ko bimungchi uia, aro nang·ni nikanio na·a ka·saakoba man·aha. Aro da·o anga nang·ni nikanio ka·saako man·ahade, anga nang·ko uina man·na gita nang·ni ramako angna mesokbo ine anga mol·mola. Maikai anga nang·ni nikanio ka·saako man·na amgen, aro ia jat nang·ni manderang ong·a ine na·a uibo." Aro aganaha, "Angni mikkang re·angpagen, aro anga nang·ko neng·takatgen." Aro ua una aganaha, "Nang·ni mikkang re·pajaode, ianoni chingko rimdoangnabe." Isolni kattako poraianio, Isolni bang·bea patiani ong·china. Leadership conference ong·genchim ong·oba, ia attamo dingtangmancha anga jinmana miksongao Isolni kattako chanchirimna gita namnika. Moseni janggi tanganiko an·ching chanchinigenchim ong·ode, bilsi 120 ine an·ching nikna gita man·a. Moseni 120 bilsiko 40, 40, 40 dake sualgenchim ong·ode, Moseni testimony-koba chinga nikna gita man·a. Skanggipa bilsi 40-o Mose raja gita dal·atako man·e, dingtangmancha raja gita ua janggi tange, ua an·tangni janggi tanganio sakgipinrangna, "I can do everything" ingipa ong·e bini janggi tangani ong·achim. Uni ja·mano bilsi 40-na kingking uni janggi tanganiko an·ching nigenchim ong·ode, ua Egypt-oni katangemung mo mesrangko nirikna gita nangaha, aro rakbee uni janggi tanganio aiao inmangipa saksan dikdik janggi tanganiko ua janggi tangna gita nangaha. Uni uani gnigipa janggi tanganio testimony-ara, "I cannot do anything." Anga angni janggi tanganio mamungkon dakna gita amja. An·tangko namen isolated ong·e, an·tangko dikdik ong·e, aro an·tangko mamungnaba choligijagipa gita ua an·tangko chanchie, uni janggi tanganio ua indakgipa kattako aganjagenchim ong·oba, uni janggi tanganiko nie, uni testimony-ko an·ching nikna gita man·a. Puldae bilsi 80-ni ja·mano Isol Moseko okama. Aro jensalo Moseko okamahaon, ua bilsi 40-na kingking Isolni jakkalako man·aha. Uni gimin bon·chotgipa bilsi 40-o Mose saksa dilgipa ong·e, Mose saksa Isolni jakkalako man·gipa ong·e, uni janggi tanganio testimony-ara, "God can do anything" ine ong·ahana. Skanggipa uni bilsi 40-o I, gnigipa bilsi 40-o I, indiba bon·chotgipa uni janggi tanganio bilsi 40-na kingking I ong·gija, ua I inggipao ua Isolko, ba Isol angni janggi tanganio aiao inmangipa kamrangko chu·sokatna gita man·a, ine uni testimony-ko an·ching nigenchim ong·ode, nikna gita man·a. Isol uina. Salgini gital ka·sabegipa Apa, ia somoina chinga nang·ko dingtangmancha mitela. Nang·ni ka·saanirangko salgimikni bako man·an baksa, iakai Gitel pultaie chinga nang·ni patigiminrangko ra·mani cha·mani, Gitel nang·ko chinga olakkina, nang·ko mande ra·na, aro nang·ni kattarangko skie ra·na, knatimna, Gitel chinga iano tom·dakaha. Chingni gisik ka·tongko na·a ra·bo. Gitel chinga chingni gisikrang bilrigipa ong·genchim ong·oba, chinga jekai ong·a, uandake na·a nang·ni sambaona chinga re·bagenchim ong·oba, na·a chingko bilakatbo. Nang·ni Gisik Rongtalgipachin na·a chingko gapate, ia somoioba nang·ni kattarangko chingna agankuchina. Gitel ia somoio chinga an·tangko nang·na pakwata. Jerakode Gitel ia somoio nang·ni kattarangchi gapatako man·e, Gitel chinga patiangna ia biaponi re·ongkatangna gita man·gen. Angkoba ra·bo, Pilak angni ku·sikoni ong·katgipa kattarang, Gitel nang·oni ong·china, aro knatmenggipa sakantina, Gitel maiaba namgni patiani uamangna ong·china. Jisuni bimungo bi·a. Amen. Amen. Re·ongkata ine agangenchim ong·ode, an·ching chonaonin Sunday school-onin mo, aro giljarango an·ching bang·a skianirangko man·a. Aro skianirangko man·aon, re·ongkata ine agangenchim ong·ode, Ijip a·songo Israel manderang bilsi 430-na kingking nokol ong·e donganiko an·ching Sastroo poraigenchim ong·ode nikna gita man·a. Isol niam gitchamo, jensalo Isolni manderang, Isolni seokako man·gipa manderang, Isoloni chel·a, spiritually Isoloni uamang Isolni sikaniko dakja. Unon Isol uamangko an·tangona rimbakna gita dingtang dingtang cholrangko uamangni gisepo ong·ata. Basakoba uamangna sabisirangko on·a, basakoba uamangna maiaba karap ong·anirangko on·a, basakoba uamangko saniba nokol ong·ata ine an·ching uamangni history-ko poraigenchim ong·ode nikna gita man·a. Unigimin jensalo Israel manderanga Isolni seokako man·gipa ma·chong ong·genchim ong·oba, Isolni dingtangmancha jat ong·genchim ong·oba, Isoloni uamangara chel·e janggi tangaha, unon Isol uamangko an·tangona mo, uamangna ka·sagijani gimin ong·ja, uamangko simsakgijani gimin ong·ja mo. An·chingma na·simang Isaiah 50 pod 1-oni pod 2-ko poraigenchim ong·ode nikna gita man·a mo. Israel manderanga grape aganana, Isaiah 49-oba, Israel, Israel, Zion, Zion, na·a chingko maina watgala? Isol agana, anga na·simangko watgalja. Mo, ma·gipani ka·saanikode na·simang uiagonba, ma·siagonba. Nibo, ma·gipa soktangko on·e dal·atgipa depante demechikko gualnaba dongana. A·gilsakni gita basakobade ma·gipani ka·saaniko dal·e an·ching ra·a. Indiba Isol agana, gualnaba dongana. Isaiah 50-o maiko agana, mo, na·simangni papni giminsa, na·simangsa angoni re·ongkata, ba na·simangsa angoni chel·anga. Uni giminsa na·simangni ia present situation-ara, ong·enggipa obostarangara ong·enga, inemung Isol uamangna Isaiah-ni kitapo niatgenchim ong·ode nikna gita man·gen. Uni gimin uamang Isoloni chel·ani gimin uamangko bilsi 430-na kingking, Re·ongkata odhai 12 pod 40-ko porai nibo. Unon 430 bilsiko janapaniko na·simang nikna gita man·gen. Uamangara Egyptians-rangni, Egypt rajarangni ning·o nokol ong·na nangaha ine an·ching Sastroo poraigenchim ong·ode nikna gita man·a. Isol uamangko watgalja. Isol uamangko an·tangnin mande akange, songgrikani baksa, maidaka uamangko naljokatna gita, jakgitel ong·atna gita, Moseko da·si janapgimin gita, bilsi 80-ni ja·mano, jensalo Mose an·tangko helpless ong·e janggi tangengachim Moseko okame, Egypt-oniko rimongkatna gita, Isol Moseko jakkalaha. Isolni dilaniko man·e, Mose saksa Isolni seokako man·gipa dilgipa ong·e, Isolni uni janggi tangani aiao inmangipa kam ka·anirangko ua chagrongaha aro nikaha. Indiba, ia Egypt-oni Kananona, Isolni ku·rachakgipa biapona, a·songona songrena gita uamang namen a·bachenggenchim ong·oba, uamangni gisepo jensalo uamangara Egypt a·songoni re·ongkataha, re·ongkatahon Moseni kosako changsnina kingking ua manderang rebel ka·a, ba uko namnikgija, mitu mitu agana, aro uni kosako chakatpilna gita uko mitakanirangko Sastroo poraigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Changsnina kingking. Ramram ong·ja, mo, saksa dilgipa ong·e, saksa Isolni seokako man·gipa ong·e, Isolni aiao inmangipa kamrangko uni janggi tangani nikgenchim ong·oba, Israel manderangara bilsi 430-na kingking nokol ong·ani jakgitel ong·atako man·genchim ong·oba, uamangara an·tangtangni janggi tanganio Isolni kam ka·aniko uigija, ma·sigija, dingtangmancha Isoloni, Isol bilakgipani do·ia, indiba an·tangtangni janggi tangani uamangara Isolni ge·etanirangko manijaengachim ine an·ching nikna gita man·a. Anga Holy Lent-chide re·angkuja, da·si mejal pringoni, ia Bristibar attamoni, da·al pring mo? Da·al pringona kingking jekon Bible study ra·achim Reverend Salim biade re·anga, bia na·simangna name aganatna gita man·genchim. Indiba history-rango poraia, mo, manderangni agananirangko anga poraia, mo. Egypt-oni Kanan a·songona ja·achi songregenchim ong·oba sal 11-ni songreani ramasana. Sal 11, 11 days. Aro da·ororode namen ta·raka. Namen ta·raka. Da·ororode plane-rang donga, bus-rang donga. Mo, saksa mande aganengachim, ia Cairo Airport-oni, jean Egypt-o donga, ua Cairo Airport-oni Tel Aviv, Israel-o donggipa airport-na so·rena gitade ia chasongode kantasa minit 21 nangaiana. Dakpile sepanga, mo, kantasanisa journey. Uko Israel manderangara, maidakjok, Isolni jakgitel ong·atako man·genchim ong·oba, ku·rachakgipana songona sokna skang, a·songona sokna skang, Isolni ge·etanirangko manijani a·sel bilsi 40 nangaha ine an·ching Sastroo poraie nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Aro nike manigija dakmiting somoi, aro nike Moseni kosako chakatmiting somoion Isolara uamangko dilroroangengachim. Indiba uamangsa an·tangtangni seng·gnang sokaniko ja·man chakatangengachim. Aro uamangara changbrina kingking gimik rajarang baksa, Canaanite-rang baksa, Jebusite-rang baksa, mo Amorite-rang rajarang baksa dakgriknaba nangaha ine an·ching Sastroo poraie nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Unigimin da·alo an·chingni text, jekon Re·ongkata odhai 33. 33-ko an·chingni abitang ba nogipa poraiataha. Ia text-ara uamangni miksonggipa Kanan a·songona songremiting somoini incident-ko iano Re·ongkata odhai 33-o an·ching poraie nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Unigimin ia Re·ongkata odhai 33-ni text-o na·simang poraie nigenchim ong·ode, dingtangmancha Isol baksa Moseni olakkianiko, bakrimaniko, golpoaniko na·simang nikna gita man·gen. Mo basakobade an·ching praise and worship-rangko ring·a. Basakobade an·ching namen git, an·chingni gisik ka·tongchi ring·emang an·ching Isolko olakkia. Indiba chong·motgipa Sastro gita an·ching olakkianiko an·ching nigenchim ong·ode, Moseni gimin ia Re·ongkata odhai 33-ko na·simang poraie nibo, ne. Isol baksa olakkianide, Isol baksa agangrikanian, aro Isol baksa fellowship ka·anikosa olakkiani ine agana. Unigimin Re·ongkata odhai 33-o Moseara dingtangmancha Isol baksa agangrika ine an·ching Sastroniko poraie nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Ia agangrikako name uichengna skangba an·ching Re·ongkata odhai 32-ko nichengna gita nanggen. Mo. Inona re·bana skang hai, Re·ongkata 32-ko poraie nichengna. Mo. Re·ongkata odhai 32-ko an·ching poraie nigenchim ong·ode, uno nikna gita man·gen. Mo, dingtangmancha ia Moseara Sinai a·brio Isol baksa agangrikongachim. Mo, basakoba ia Israel manderangara Isolni against-o chakata. Mo, Isolni ge·etanirangko manija. Indiba changni chang niamrangko Moseni through Isolara on·a. Aro changni chang Isolara Sinai a·brio Isol baksa olakkiaba agangrikanirangko an·ching Sastroo poraie nigenchim ong·ode, an·ching uno nikna gita man·gen. Aro ia Sastroo poraie nigenchim ong·ode nikna gita man·a, sal 40, wal 40-na kingking Moseara dingtangmancha ia Sinai a·brio Isol baksa agangrikahana. Sal 40, wal 40 Sastroo baditana maidake ong·achim anga uija. Indiba bang·a sandikkitgiparangba study ka·oba uija. Indiba iaba maiaba Isolni miksongani ong·naba donga inemung Sastroko study ka·giparang aro Sastroni ning·tuaniko poraie nigiparang chanchianiko dake basakobade maidake ong·asai sal 40, wal 40 ingipako dingtangmancha study ka·aniko daka. Anga ia mingbonga mingdokko anga na·simangna ra·bana gita sikenga. Ne, sal 40, wal 40-ra maini gimin Sastro important ong·a an·ching ma·siade ma·sinade man·ja. Indiba na·simang nibo Noani janggi tanganio. Mo, Noa sal 40, wal 40 mikka waani ja·mano a·gilsak uni janggi tanganio transform ong·aniko nikna gita man·a. Ka·dingsteka. Mo, Noako bilsi 120-na kingking ka·dingsteka. Indiba jensalo sal 40-na kingking, wal 40-na kingking mikka waaha, mo, Isolni ku·rachakani, chu·sokaniko nikna gita man·a. Ia spy, mo, spy ine agangenchim ong·ode, jemangan ia Kanan a·songko nirikkina gita watatako man·gipa sak 12-ba, mo, Kanan a·songo sal 40, wal 40-na kingking donuemung, spy ka·emung, mai mai donga, mai dakgipa sipairang donga, mai ge·a gama mai donga, uarangko nie re·baemung report on·anichi, dingtangmancha uamangni janggi tanganio, Israel manderangni dakgrikna amanio transform ong·aniko Sastroniko poraie nigenchim ong·ode nikna gita man·a. Sal 40, wal 40, Goliath Daudko rabia. Mo, sal 40, wal 40-ni Daudko Goliath rabia. Indiba sal 40, wal 40 rabiani ja·mano Goliath uko cheama. cheama. Sal 40 wal 40 Daudni janggi tanganio transform ka·aniko Sastroo poraianigenchim ong·ode nikna gita man·a. Sal 40-ni ja·manode ia Nineveh a·songkode bon·atgnok, niming Isol Jonana ka·o nange agana. Indiba sal 40 wal 40-ni ja·mano ong·gripako ia Jona Ninevehni manderangko Isolo bi·daha, gisik pil·aha, unon transform ong·aniko Sastroniko poraianigenchim ong·ode nikna gita man·a. Jisuba mo sal 40 wal 40 bakrao Isol baksa bi·a, aro Isol baksa agangrika, aro Isol baksa agangrikaon mejal chinga chanchiremengachim. Luk odhai 4 pod 14-o mai dakana, bil gnange, mo bil baksa uni ministry-ko a·bachengna amaniko Sastroo poraianigenchim ong·ode an·ching nikna gita man·a. Aro mejal sninggiparangni gimin aganengachim, mo sal 40 wal 40-na kingking Jisu chakatpilani ja·mano sninggiparangko gronga. Dingtang dingtang biapo mikkang pa·a, aro mikkang pa·ani chin sninggiparangara bil ganatako man·e, uamangni ministry-o pilake kam man·aniko Sastroo poraianigenchim ong·ode nikna gita man·a. Ia Re·ongkata odhai 32-ko an·ching poraianigenchim ong·ode, jensalo Mosiara Isol baksa agangrikna gita Sinai a·briona doangahaon, na·simang name poraiode nikna gita man·gen. Israel manderangara impression ong·ana. Chakchikna man·jahana, mo, ru·ute nikaha, beben Isolni seokako man·gipa Mose dilgipa ong·a ine uamang uia. Aro uni dilanichi, mo, bangbanggipa biapo chingna cha·aniko, ro·ongoniko, chiko ringna gita chingna Moseko jakkalaha ine uamang uia. Indiba jensalo sal 40 wal 40-na uamang Moseko nikjaha, unon Moseni nikjanigimin uamangni janggi tanganio jajaani ong·bahana. Chingko dilgipa dongjajok. Chinga mai dakgnok? Indiba an·chingni ku·rachakgipa a·songonade an·chingde re·angna nanggen. Unigimin, mo, unigimin Aronko molahana manderangara. Hai, da·ode chingna maikoba bimang dakemung Isolna pakwatbo, jedakode ia bimangara Moseni biapo ong·skagen, aro Moseni biapo ong·emung dingtangmancha an·chingko ku·rachakgipa, dut aro bijabitchi gapgipa a·songona rimangna gita, chingko dilangna gita man·gen inemung Aronko force ka·ahana, force ka·ahana. 1994 bilsio, mo, 1994 bilsio. Anga uno mitingode class 10 ong·engachim. 94 bilsio class 10 ong·miting somoio angko skulni cricket team-ni angko captain dona. Captain donaon, gimikko captain dongenchim ong·oba team-ko select ka·na gita principal-an jako ra·a. Principal-an jako ra·a. Unigimin angko force ka·e donga. Mo, force ka·e donga. Ei, principal-ni team select ka·gipade namjaenga, ong·jaenga. Unigimin na·ase captain ong·anigimin na·a sawa kal·na nama, sawa mai dakgipa position-o, batting-o, bowling-o nama na·a seokbo ineba angko angni ia classmate-rang ba schoolmate-rang angko force ka·a. Unon principal-ni kattako manigija saksa sakgnikode angni team-o anga ra·aha. Principal angko ka·o nanga, mo. Basakobade manderangni pressure-ko chakna gita man·ja, mo. Mose saksa dilgipa ong·genchim ong·oba, Aron saksa dilgipa ong·genchim ong·oba, manderang jensalo, mo, ja·rikgiparang uamangko pressure on·ode, force on·ode, dakna sikjoba, ka·na sikjoba, dakna, ka·na drahatako man·a ine an·ching an·tangtangni janggi tanganio nikna gita, uina gita man·a. Aro Aronba ua dakna sikjagenchim ong·oba, manderangni force-ko, manderangni uamangko dabianiko chakchikna man·jae, Aronba uamangko dingtangmancha, jegita sak mande donga, me·chikrang an·tangtangni nachilo, gingtingo sonani siltengko gana, ua gimikko chimonge ra·bachina Aron ge·etaha. Aro jensalo Aron ge·etahon gimikan ra·baemung uko ja·mano matchu bi·sani bimang dake dingtangmancha Isolna pakwatna inemung uamangko manderangko knal·pringo pakwatgen inemung uamang gisiko ku·monge manderangko agane dona ine an·ching Sastroniko poraianigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Nikna gita man·gen. Unon Isol Mosena pod 32-o poraianigenchim ong·ode nikna gita man·a. Ia manderang, anga nang·na niamko on·a, anga nang·na baksa agangrikenga, indiba ia manderang namen namgijagipa mande ong·a. Ia manderangara gitok grengrakgipa mande ong·a. Badita chang anga uamangna nang·ni mikkangosan ong·ja, uamangni mikkangoba Angni Isol ong·aniko, angni bilakaniko anga mesokaha. Ine uamangara dikdiksasan, dikdiksasan gisiko pil·e, angona an·pile, namen chel·anganirangko daka. Uni gimin anga ka·o nanga. Uni gimin anga ka·o nanga. Anga iamangko bon·atna gita sika. Mose uamangko Isolko mol·mola. Apa Jihova, na·a Abrahamna, Isaakna, Jakobna, na·a je ku·rachakgipa biapona na·a uamangko ku·rachakaha. Na·a uamangko bon·atode, mangkimatode, Gitel na·a uamangna ka·sachakbo. Isol kema ka·a. Aro Isol kema ka·e uamangko dingtangmancha cholko on·anganiko Sastroko poraianigimin ong·ode nikna gita man·a. Indiba Moseba mande ong·a. Mose Isolni kema ka·aniko u·ie uamangko bon·atjagenchim ong·oba, jensalo ong·onbaon Isolni una ge·etgipa niamko, rong·pilengko, manderangko ka·o nange gotataniko ia Sastroni potrango an·ching nikna gita man·gen. Unon Mose ka·o nangemung Israel manderangko dingtangmancha, mo, dingtangmancha uamangko gisik pil·na gita, mo, an·pilna gita, Isolni uamangko gisik pil·jaode, an·piljaode, maidake bon·atna am·a, maidake uamangko bon·atsrangna gita am·a, uko agane manderang jensalo Moseni kattako knaon, uamang gisik pil·taia ine an·ching Sastroni poto poraianigimin ong·ode nikna gita man·gen. Aro gisik pil·ani miksonganiara Isol uansalo dingtangmancha sak 3000-kode janggiko bon·ata. Maina jemangan Isolko manija, mo, Moseni agananiko manitaijachim, ua salo Isaiah 32-ko na·simang porainibo bon·chotachipak sak 3000-de uansalo sia. Manderangni janggi bon·ani gimin an·tangtangni janggina bon·an kenenba Isol chong·mot ine uamang gisik pil·taie dingtangmancha Isolko ba Isolona an·pila ine an·ching Sastroni potko poraianigimin ong·ode nikna gita man·a. Uni giminsa ia Re·ongkata odhai 33-o Mose Isol baksa agangrikaniko ba Isol baksa dingtangmancha agangrike ja·ku ga·na a·bachenganiko nikna gita man·a. Uni gimin skanggipa angni agananide, mo, Isol baksa ba Isol baksa songrina gitade, Isolni dilaniko man·na gitade, an·ching skanggipa Isolni kema ka·aniko ba Isolona an·pilaniko an·ching nangchongmota, nangchongmota. Israel manderang an·tangtangni skako dakgenchim ong·oba, Isol uamangna ka·saa. Indiba jeona kingking Israel manderang gisik ka·tong gimikchi gisik pil·ja, unona kingkingde Isolni aganchakani ba Isol uamang baksa ong·aniko an·ching nikna gita man·a aro sakki Sastroo nika. Uni gimin skanggipa angni agananide, mo, Isol baksa songrina gitade, Isolni dilaniko man·na gitade, an·ching sakantian dilgipaba ong·jamaina, aro ja·rikgiparangba ong·jamaina, bebe ra·gipa sakantian gisik pil·sengna gita nanga. Jeona kingking an·ching gisik pil·ja, Isolni ka·o nangani an·chingni kosako ong·a. Consequence donga. Mo, na·a nang·ni janggi tanganio gimajanaba donga. Nang·ni janggi tangani bon·janaba donga. And there is a consequence for sin. Papna maiaba an·chingni janggi tanganio consequence donga ine an·ching Sastroo poraianigimin ong·ode, Sastroo nigimin ong·ode nikna gita man·a. Indiba Isol mande saksani gimaanikoba nangnikja aro nangnikjaen dingtangmancha Isolara Mose jensalo Israel manderangara gisik pil·aha, Mose uamangko dilangpilna gita an·tangko kangkare ka·aha aro Isol baksa agangrikaha. Mo, pot 33-o, ia Re·ongkata odhai 33-ko na·simang porainibo. Isol baksa agangrikaha. Ong·aha, Gitel, iamang gisik pil·aha. Uni gimin anga ia manderangko nang·ni aganani gita anga dilanggen. Mane Isol ia pot 1-oni poraianigimin ong·ode, Ijip a·songoniko rimongkatbogipa manderang nang·ni bitchina anga uko on·gen, ine Abrahamna, Isaakna aro Jakobna angni mikchetgimin a·songona re·chakatbo, ianoni doangbo, inemung jensalo gisik pil·aha, Jehova Isol uamangko watataha aro bil on·ataha ine an·ching Sastroo poraianigimin ong·ode nikna gita man·gen. Indiba, in one condition, mo, Isol maiko agana, na·simang Sastro poraianigimin ong·ode nikna gita man·gen. Na·simang dut aro bija bitchi gapgipa a·songona na·simang re·angbo. Indiba anga na·simang baksa re·angjawa. Anga sa·grekosa watatgen. Nibo na·simang kenna nangja. Canaanites-rang, Amorites-rang, Hittites-rang, Hivites-rang, Jebusites-rang, ia gipin jatrang mo, Jihudi ong·gijagiparang, Israel manderang ong·gijagiparang, jerangan ia rajarang dongachim, a·song dongachim, ua manderang na·simangko chel·chakna gita jotton ka·genchimoba, na·simangko dakgrike bonatna gita jotton ka·genchimoba, anga donga na·simangmung. Anga Isol Jehoba donga. Indiba anga mingsa condition ne, angade na·simang baksa re·angjawa. Maini gimin re·angjawa? Maina na·simangara gitokreng rakgipa, Mosena agana. Ia manderangara gitokreng rakgiparang. Katta ra·gijagiparang. Da·on gisik pil·a, da·on aro an·pil namgiparang. Uni gimin, anga ka·o nangnaba donga. Anga ka·o nanggenchim ong·ode, mo, ia manderang anga ka·o nanggenchim ong·ode, dingtangmancha, anga iamangko bonatnaba donga. Uni gimin angade re·angjawa, ia sa·grean na·simangko dilanggen. Basakobade, mo, basakobade an·chingni janggi tanganio Isolni presence-ko an·ching am·ja. Mo, Isolni presence-ko am·ja. Basakobade, mai dakana Isolni dilani, ine chanchiaon, Isolni kattarang, mo, Sastroni maiaba memory verse, ba maiaba namgipa kitap, maiaba an·chingna motivate ka·gipa Isolni golporang, an·ching uiode, ma·siode, uarangchin an·chingara dilako man·na gita, ba Isolni kattao an·chingko dilna ama ine an·chingara chanchia. Indiba Mose maiko agana, mo, Gitel Jehoba, indake ong·jawa. Mo, na·a jensalo angko ia manderangko Egyptniko rimongkatna gita agana, ia manderangko anga uija mai dakgipa mande. Indiba nang·ni aganani gimin, nang·ni ge·etani gimin, anga ia manderangko rimbaa. Indiba da·orana ang baksa re·baja. Uni gimin gnigipa points-ara, for guidance, mo, for God guidance, we need God presence. Isolni dilaniko man·na gitade, Mose maiko agana, angnade sa·gre dilaniko nangnikja Jehoba, na·asa ching baksa ong·e, na·asa chingko dilbo, na·asa chingko dilbo. Bilsi 24, 25 ong·aha, angni janggi tanganio. Anga Jisu Kristoko 92 bilsirango, anga Jisuko an·tangni jokatgipa Gitel ine ra·chaka. Ua sal somoirangonin anga an·tangni janggi tanganio aiao inmanpila. Angni haida na·simang angko close sepango nijanaba donga. Mo, nijanaba donga. Indiba, name nigenchim ong·ode, mai dakana, angni ia wagamrang duplicate ge·gniko niken. Mo, maini gimin duplicate ong·achim, anga ja·mano agangen. Mo. Indiba, ia bilsi 24, 25-o anga niatgenchim ong·ode, Isolni presence-ko angni janggi tangano namen nika. Jensalo anga Jisuko, mo, 1992 bilsio, 1992 bilsio, Guwahatio Good News Festival ong·a. Good News Festival ong·miting somoion, uno mitingo Peter Youngren minggipa saksa speaker, international Canada-oni re·baa. Jisuni ka·saani gimin agana, Jisuni kema ka·ani gimin agana. Mo, an·ching bebe ra·ode mai dake, an·chingara dingtangmancha, dingtangmancha, Isolni ka·saaniko kema ka·aniko man·e an·ching jokatako man·na gita ama, uani gimin angna ua somoio message, Isolni message sokbae anga dingtangmancha an·tangko on·kange, mo, anga Isolna an·tangko pakwata. Angni wagam duplicate maina anga dakgrikgipachim. Mo, na·simang re·anggenchim ong·ode, sing·e ra·genchim ong·ode, ia jangnang mangde uijawa. Mo, skangode angaba karaterangko practice ka·a daka. Mo, practice ka·emung, angni bang·bata ripengrangan ia Marwarirang, Punjabirang ong·ani gimin, anga saksa tribal ong·ani gimin, angkode bilaksusu dake nika bisongde. Uni gimin bilaksusu dake nikani gimin basakoba kajia ong·ode angkosan am·aia, aro basakobade angko sandiemung dakgrikgipa su·grikgipa Nebil donga inemung uamang pangchake dakgrikaba dakgrikaia. Bil dongjaoba, uamangni ka·dongani gimin basakobade dakgrikemung wagam be·pila. Kang·karerang sapila, mo. Indiba, uamangni ka·dongani gimin, angaba dakpaa, ka·paa. Iasan ong·ja, mo. Kusini somoioba, exams-rangko sea, mo. Angni poraimiting somoirango exams-rangko sea. Kusi ong·oba, hotel-ona re·angemung ringanirangko daka, anga kratcha·ja ne, iarangko da·alo agana gita. Pass ong·oba, ringanirangko daka, fail ong·oba, ringanirangko daka. Angni janggi tangani indake ong·a, mo. Aro angko ma·gipa pagipa namen sason ka·na gita jotton ka·a. Anga chonaoni namen denggu ine agana angko. Mo. Namen dengguna. Angkode gue bolrangosa kae donana. Jangnangde ka·dinga dakenga. Gue bolrangosa kae donana. Control man·ja. Mo. Ripengskarang baksa dakgrikade chel·a. Indiba Nogipa, jonggiparangkoba angade doksimsimaiana. Uni giminsa angkode Nebil inani pal, skangode mingsingbata angkode songchi nokchi na·simang sandiode Nebil inggipa bimingkode ma·sijoa darangba. Angkode Sombu ine mangara. Sombu ine miksonganiara, jechiba dokoba Sombu, dakgrikoba Sombu, aro jekoba dakoba Sombu. Aro angni college, ia college miting somoioba, school miting somoioba angkode Sombu, Sombu inesa okama. Ai angko maina Sombu dona ine sing·ora. Simani gimin dona. Aro Sombar watchiani gimin angko donana Sombu. Sombaru ine mingmo. Jeba ong·china. Indakgipa somoioni, jensalo anga Jisu Kristoko angni jokatgipa Gitel ine ra·chaka. Anga ia bilsi 24, 25 Isolni aiaobangipa kam ka·aniko anga angni janggi tanganio man·a. Mo. Ia presence life-o, mo. Anga na·simangna agana gita sika, jeona kingking na·simangni janggi tanganio Isolni kattachi guide ka·akosa man·aigen, na·simang mamung dakeba chu·sokranggipa Kristian ong·na gita man·jawa. Indiba jensalo Isolni presence nang·o donga, unode nang·ni janggi tanganiko na·a dingtanganiko nikgen. Dingtanganiko nikgen. Uni gimin Isolni presence angni olakkianiko, Isolko olakkianio, angni janggi tanganio Isolni presence dongani gimin, angni salario ja·ku ga·anio Isolni presence ango pangnan dongani gimin, anga jekoba dakbo, jekoba ka·bo, Isolna kam ka·na gita, ba Isolni skani gita janggi tangna gita man·a. Mose iakon aganenga, mo, nang·ni guide ka·ako angna nangja, indiba na·asa chingko dilbo, na·asa ching baksa dongbo. Isolko Mose agana, Isolko Mose agana ine an·ching 17gipa podko poraie nigenchim ong·ode nikna gita man·a. Isolko Mose changni chang question ka·a. Gitel Jehoba, mo, jensalo na·a angko ia manderangko dilbo ine agana, ia manderangan indakpile gitok greng dakgipa, indiba angara nang·ni kattako manie ra·a. Manie ra·a. Uni gimin na·a chingko dilbo. Na·a chingko dilna nanga. Changni chang Mose Isolko convince ka·a. Kristian janggi tanganio Isolni kattako memory ka·anichide, Isolni kattako uianichide, Isolni kattakosan ba Isolni nama janggi tanganiko nikna gita joton ka·a ong·ode, name re·ruranasan joton ka·a ong·ode, mamung dakeba na·a chong·motgipa Isolko na·a man·na gita man·jawa, aro sakgipinrangna na·a presence-ko mesokna gita man·jawa. Until and unless God is present you. Jeona kingking Isolni presence an·chingo donga, unosa an·chingara dingtangmancha Isolni presence baksa dilaniko, bilakataniko man·a. Mose agana, mo, maiko agansikaa, Gitel na·a ching baksa dongbo, ching baksa re·rurubabo. Na·a ching baksa re·ja ong·ode, ia gipin jatrangara, jemangan nang·ko uija, mo, ka·dingsteken. How do they will know the difference ine agana. Ne, na·simang Isolni kattako poraie nibo, uamangara mai dake dingtanganiko uigen? Mai dake dingtanganiko uigen? Mo, na·ara tanggipa Isol, na·ara ia manderangko bilsi 430-ni na·a uamangko rimongkatgipa Isolara, bilakgipa Isol, tanggipa Isol, ia presence-ko na·a ching baksa dongjagenchim ong·ode, ua nikenggipa manderangara mai dake uigen? Gittamgipa, Isolni presence mo, pangnan an·chingko different ong·ata. Isolni presence ong·osa an·chingara sakgipinrangni mikkango dingtange janggi tangna gita man·a. Isolni presence ango ong·genchim ong·osa an·chingara sakgipinrangna dingtanganiko mesokna gita man·a. Mo, uni gimin gittamgipa, God's presence make us different. Ba Isolni presence-a an·chingko dingtangata. Ukon pod 16-o agana, na·simang poraie nibo, Re·ongkata odhai 33 pod 16-o agana. How will it be known that I am your people are different? Mo, mai dake na·simangko, chingkora Isolni manderang ba dingtangani ine uigen? Uni gimin na·a ching baksa dongna gita nanga. God presence, ba God present person is different. Dingtangmancha dingtanganiko nikna gita man·a. Daniel dingtangchim. Mo, namgipa cha·aniko on·a. Mo, namgipa rajaon on·a, ringna on·a. Indiba an·tangko Danielara dingtange sakki on·a. Marang nangatjana gita an·tangko mangsongahana. Uni gimin Isolni uni janggi tanganio presence-ko nikna gita man·a. Joseph was different. Joseph-ba dingtangachim. Maini gimin dingtangachim? Isolni presence ong·ani gimin, mo. Jensalo Potipharni jikgipa uko til·ekna gita uko draa, mo. Josepara indakpile katahana, mo, kata inggipako, he flee inggipa katako janapa, maidakana an·tangni ba·rako ra·na gitaba Moseara cholko ra·jahana. Anga ba·ra ga·akgipako ra·genchim, uno dongnikgenchim ong·ode manderangkode suspect ka·gen ine mo chanchinaba man·aigenchim. Indiba jensalo uni mikkangoara danger ong·a. Dikdiksarang, secondsarang, second 2-rang anga uno biapo donggenchim ong·ode, anga ga·akchongmotgen ine uie Josepara ua biaponi katahana, dingtanga. An·ching Sastroo poraigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Aro uni gimin Josepara Isolni jakkalako chadambe ong·genchim ong·oba man·aha ine an·ching Sastroo poraigenchim ong·ode nikna gita man·a. Paul was different. Watata Paulba dingtanga, manderangko aganana. Watata Paul chinga nang·ko uia. Na·a Jisuni gimin aganpraka dakgenchim ong·oba nang·ni janggi tanganiko chinga uia. Na·ara Kristianrangko a·rikjachimma? Na·ara Stephenko so·otanioba jak dongjachimma? Na·ara a·rikgipa saksa ong·jachimma? Watata Paul maiko agana? Oe, na·simangni agana ong·chongmota. Indiba, ia somoiode, jensalo anga Damascus Gate-ona re·angmiting somoio, Jisu Kristoko grongaha, Jisu Kristoko grongaon anga ong·jaha, indiba Kristosa ango tangenga. Uni gimin, 2 Korinti odhai 5 pod 14 anga pringni bakoba aganengachim, jekoba dakbo, jekoba ka·bo, jekoba aganbo, jekoba chanchibo, Kristoni ka·saanian uko Jisuni janggi tangani gita janggi tangna uko draatana. Watata Paulba dingtange janggi tanga. Uni giminsa changni chang angani mijalo attamoba aganengachim, sorry, Bistibar attamoba aganengachim, da·si pringoba aganenga, aro da·aloba anga agana ka·daska. Watata Paul maiko agana? Bebe ra·giparangko, mo, na·simang angko ja·rikgipa ong·bo. Maini gimin ja·rikgipa ong·bo ine mo agana gita man·a? Maina watata Paulara sakgipinrangni dingtanga. Aro maini dingtangani a·selara maia? Watata Paulara Jisu Kristoko an·tangni ka·tongo presence ong·e donna gita ama aro Jisu Kristochi dilako man·a, ine an·ching Sastroo poraigenchim ong·ode nikna gita man·genchim. Nikna gita man·genchim. Pod 17-oni nigenchim ong·ode Isol Moseni changni chang, changni chang mol·molaniko nike Isol una aganchaka. Indakode thik ase, ong·aigen. Anga nang· baksa re·gen, aro nang·ni manderangko angni ku·rachakgipa biapona, Kanan a·songona anga na·simangko dilanggen. Mose chu·rikja, mo, skanggipa uni mol·molaniara na·a ching baksa re·na nanga. Na·a ching baksa donggenchim ong·osa ua manderangara Isolni presence-ko manderangara nikna gita man·gen. Indiba jensalo Isol, hai, anga na·simang baksa re·pagen, anga na·simangko dilgen, ine Mose, Isol ku·rachaka. Mose chu·nikja. Mose chu·nikja. Mose agana, anga nang·ni rasongko nikna sika. I want to see your glory. Anga nang·ni rasongko nikna gita sika. Beben na·a ching baksa presence ong·gen, na·a chingko re·dilgen, indiba nang·ni rasongko anga nikna sika. I want to see your glory. Anga nang·ni rasongko nikna gita sika. Angni jepo ia ge·gni tangka donga. Bi·sarangna skiani aganna, Sunday school-o skiming basakobade skironga. Sal rakao, mo, sal rakaona re·ange, na·simang ia coins ge·gniko ra·emung, kosak chine nibo. Dake done. Maiko nikgen? Sal, maiko nikgen? Maiko nikgen? Nikjawa mo? Nikama nikjawa? Basakobade, dilgiparang ong·genchim ong·oba, Isolni manderang ong·genchim ong·oba, maidakana, an·chingni janggi tanganio indakgipa problems-rang bang·en re·baa. Bang·en re·baa. Haida ua pap ong·janaba donga. Nang·ni maiaba burden. Nang·ni maiaba neng·ani. Nang·ni maiaba chu·sokgijani. Mose an·tangni chu·sokgijaniko uia. Isolni dilanikode ua man·chongmotgen, indiba an·tangni chu·sokgijaniko uia. Uni basakoba na·a sal rakgipa biapona ia coins-ko na·a ra·gija indake re·angemung kosakchi niode maiko nikgen? Salko nina man·ama? Man·ama man·jawa? Man·ama man·jawa? Na·a nikjawa, indiba Isolni ua teng·sudakoba nina ong·genba? Ong·ama ong·jawa? Ong·ama ong·jawa? Mo? Mosiara uandakgipa glory-ko cha·mengana. Mo? Ua nikna man·a ine agangenchimode, ua uni rasong jedakode, pangna uni mikrango teng·sudake, ua teng·sudapanikosa Mosiara amenga. Na·simang Sastroniko poraie nibo, mo, Isaiah-ni gimin uia, mo, Isaiah Isolni rasongko nikahana, mo, na·simang watata Paul-koba na·simang poraie nibo, watata Paul-ba Isolni rasongko nikahana, badita salna kingking mikron nikgija dongaha? Badita salna kingking donga? Salgittamna kingking. Uni gimin an·chingni janggi tanganio Isolni presence an·ching baksa dongna gita nanga. Minggittam, mingbriko anga na·simang baksa aganaha. Skanggipara, an·chingni Kristian ong·e songreanio Isol baksa an·ching songrena gitade gisik ra·bo. Skanggipa an·ching gisik pil·na gita nanggen. An·ching gisik pil·e an·tangtangni paprangko ku·rachake Isolona re·baja ong·ode, Isolde an·chingkode ka·saa. Mo, Isolde an·chingna simsaka. Mo, a·brirangko jitapna man·naba dongana. A·bri basakoba jitako nikama, Isaiah agana. Jitako nikama? Jitja. Indiba jitapdako man·naba dongana. Isolni ka·saanide jitjana. Indakpile ong·a. An·chingsa, an·chingni papni a·sel, ia an·chingni current situation-rango, neng·nikanirangko, ia a·gilsako ong·enggipa obostarangko an·ching an·tangtangsa ra·baanimung. Anga aganja, Isaiah 50 pod 1 aro 2-ko poraie nina gita man·gen. Ua paprangoni an·ching gisik pil·e re·baosa, Isolona an·pilosa, Isol baksa an·chingni spiritual journey-o an·chingara songrena gita man·ana. Aro gnigipara, mo, gnigipa, jeona kingking an·ching spiritual journey-o an·ching songregen. An·chingnara Isolni presence-ko nanga. Beben saoba theologian-rangko agangen Isolni kattako uigipa ong·naba donga. Mo, saoba teacher ong·e Sunday school re·gipa, re·ronggipa ong·e bi·sarangba Isolni kattako memory ka·e man·naba donga. Magipa, magipaba Isolni kattarangko che·em, che·em golporangko uinaba donga. Indiba mingsa, gnigipara, until and unless God presence is with you, na·a Isolni presence dongjagenchim ong·ode, an·chingni janggi tanganio, spiritual journey-o, mamung dakeba an·chingara Isol baksa songrena gita man·jana. Gittamgipa number-ara, third number-ara, Isolni presence-a an·chingko dingtangatna gita man·ana. Mo, Isolni presence-a dingtangatna gita man·a. Isol an·chingni gisik ka·tongo kam ka·genchim ong·osa, Isol an·chingo donggenchim ong·osa, watata Paul gita an·chingara angade tanggipa ong·ja, indiba Kristosa ango tangenga ine an·chingni janggi tanganio an·chingara sakki on·na gita man·genna. Sakki on·na gita man·genna. Brigipa, mo, an·chingni janggi tanganio Isolni teng·sudapaniko an·chingna nanga. Aro ua teng·sudapanira Isolni Gisik Rongtalgipani dilaniko nanga. Until and unless an·ching Isolona an·pilgiparang ong·jagenchim ong·ode, Isolni presence-ko ang·giparang ong·jagenchim ong·ode, an·ching Isolni presence donge dingtanganiko mesokna man·gijagipa ong·genchim ong·ode, aro Isolni Gisikni dilanio an·ching re·ruragipa ong·jagenchim ong·ode, an·ching mamung dakeba an·chingara Isolni donsogimin an·chingna salgini songnokona, ba Israel manderangni donsogimin Kanan a·songona an·ching sokna gita man·jawa. Uni gimin ia mingbri kattarang baksa anga ia atamo kan·dike Isolni kattako na·simangko mol·molatna gita sika. Hai apsan chaenga.